Bon, maro ny volagna fa professeur efa niboaka. Azonareo maro ny volagna professeur efa niboaka. Izy koa tsy hitako maso volaniko zegny, za mbola tsy mino. Ndray za fa nahazo nouvelle alohany olona hagnano vidéo. Bon, maro boka mankaratsy za miaraka amin'ny Barabasy. Tsao anao volagny Barabasy volaniko. Barabasy mikaiky za mikaiky Barabasy. So tsy hainareo zegny. Fa zay roe fo mikoragna. Tsara fo ato resto gasy du quartier. Voilà. Barabasy mikoragna aminakahy, za mikoragna za tsy mankaratsy Barabasy. Pourquoi volaniko zegny? Barabasy olo niady tamitsika taloha. Olo niady tamitsika taloha, que ce soit resaka bora réglage, que ce soit resaka raha jiaby, zay za tsy mankaratsy Barabasy. Zay roe fa mikoragna io fo, za nanontany izy bon, karakory mba vidéonao iny ta? Zay fa nikoragna tsara. Tu vois? Le problème Barabasy volaniko zegny. Misy olo mamitamitaka Barabasy ao ka. Be Barabasy tsy azony raha io, izy amizay magnaraka fo. Bon, igny entre parenthèse nakagny. Fa de zay fa nikoragna, volaniko zegny, za nahazo voalohany nouvelle ary raha zay nalefako tamin'ny Barabasy tagny. Nalefako tamin'ny Barabasy tagny, ombiagna za nahazo nouvelle fa i mpampianatra ty fa niboaka. Mais za volaniko aminareo zegny, information naka jiaby mila authentifieko. Izy koa tsy hitako, izy koa tsy marigna aminaka, za tsy magnano publication. Zay volaniko, niany ty mbola mipodiko ndraiky. Aia professeur ane. Azonareo, za volaniko aminareo transmetteur. Izy koa tsy authentifienareo message io, mivolagna fa marigny. Izy teto, hitako maso. Io za mavita mivolagna. Niany ty za mbola tsy mavita mivolagna. Aia fo professeur ane, ampodiko ndraiky eto. Fa ty Barabasy fa nivolagna professeur fa niboaka. Fa niboaka fa mbola tsy hitako maso. Mbola tsy hitako maso. Donc, za mbola continue fo. Aia professeur ane. Ça fait plus de 48 heures ils en garde à vue. Voilà. Zay volaniko, entre parenthèses igny, za tsy miady amin'ny Barabasy namako. Eko, izy tsy mivolagna taminaka, tsy za nivolagny tamin'ny vidéo, za fa nikaiky izy. Zay roe fa mikaiky karaha io fo. Voilà, raha jiaby fa milamigny, tsisy problème. De toute façon, za mivolagna aminareo zegny. Izy koa mbola en France eto fo. Izy koa mbola La Réunion eto fo. Za tsy hagnano poera volaniko aminareo zegny. Izy koa mbola fanjakana fo, mbola tsendriky misy olo avozoako. Mbola tsendriky misy olo avozoako. Anareo koa mila alefako aminareo connaissance naka, resaka connaissance naka. Natoa za magnano vidéo ty volaniko. Misy olo ambadiky naka mivolagna, mety fa tsy mety. Par exemple, za tsara nagnirika professeur ataova ty. Fotiny nalainjao telefone nazy boka. Mizaza za ndraiky nandefa message taminazy fa après. So tsy azonareo boka. Voilà. Ary za tsy mavozo izy koa mbola anareo Madagasikara mbola tsendriky misy avozoako. Za mirespecte anareo fa mbola tsendriky misy olo avozoako. Ny naka volaniko fampandrosoagna Madagasikara. Za depuis le matin, za mandefa magnano vidéo io volaniko fa firy olo mikaiky za. Police mikaiky za. Marigny raha volagninao, tenuinay zala tsisy raha manjary. Zay koa ny karaha clochard. Zay koa ny karaha clochard volagnindreo. Police jiaby mikaiky za. Zovy, azafady député Facebook, atsika tsy fankahe, atsika fankaregny karaha io fa za tsy apitrika anao amin'ny lavinay ka. Tsendriky, azafady aminao. Voilà, atsika tsy fankahe. Eko anao miaraka amin'ny pouvoir io, za tsy apitrika anao amin'ny lavinay ka. Tegna azafady aminao, voilà. Tout simplement, voilà. Za tsy tiako olo mivadivadika boka. Voilà, hitako anao nangataka teo, laniko aminao zay, non. Atsika juste fankahita karaha io. Voilà, atsika anao tsy ennemi naka, volaniko ny marigny. Anao tsy ennemi naka fa za mbola tsendriky misy comment te dire ça, lien avec nous que za mipitrika anao agnatin'ny live naka. Voilà. Olo haiko, inviteko, tsisy problème ndraiky fa azafady aminao député Facebook, za mbola tsy mampitriky olo ato amin'ny live naka fa anao koa ty koragna aminaka, ataova MP, atsika mikoragna, io anao mavita mivolagna aminaka, zay raha tadiavinao, voilà. Eko anao boka niana anao sy teny, amare anao
comment ça raha vatomanga afaka marainao voilà mbola tsy miditra amizay za tsy miditra amizay voilà justement caméléon boka volaniko zay mon frère donc azafady aminao député Facebook za magnaja anao za tsisy olo tsy ajeko boka azonao anao nitady hiditra agnatin'ny live za mivolagna aminao fotsy tsy ny clair no ndraiky koa mangala MP aminaka atsika mikoragna ino raha tadiavinao za mivolagna aminao ninaka à fond toujours voilà but naka volaniko zay mangataka état fédéral ty mangataka état fédéral ty ary mampandroso Madagasikara ary mampandroso Madagasikara za tsisy raha ilaiko eky amizay ary za tsy hirikan'olo volaniko aminareo zay tsisy olo magnirika za tsisy olo magnirika za maro olo mikeky za maro olo alefan'olo mivolagna ha anareo mikoragna esa amin'ny Joakim Chatelara io tsao mety azahoatsy karaha izy zay possible anao député Facebook anao nidriky teo possible anao andeha madimadiky fa tsy aminaka zegny volaniko mbola tsy ny clair mbola tsy ny clair maromaro olo baka Antananarivo koa mikeky atsika magnano mikoragna amitsika fa tia madika atsika fa mbola tsy ny clair zegny voilà je suis comme ça azafady aminareo tsao fo za tsy miavogno feky sérieusement ke zay volaniko azafady aminareo tsao tsy avoavaliko message nareo jiaby demande aminareo jiaby tsao tsy voavaliko tegna azafady aminareo fa maro tegna maro anareo tu vois sarotry aminaka mivogna mety aminaka non justement voilà atsika tsy maintsy mihetsika fo zay volaniko aminareo tsy maintsy mihetsika zay volaniko gendarme mikeky za alohany izy mikeky za zako antsendriky zako fomba anazy police mikeky za alohany izy mikeky za mandefa message aminaka marigny raha volagninao tsy possible zay ke police 20 ans de service mitouche 250 euros même pas 1 million d'ariary même pas 1 million d'ariary volaniko aminareo zay donc za micontinue karaha io fo haiko amizay magnavaka mahita fa tia minaka soit ty ennemi-naka ary tsy maro olo midika antranonaka ty volaniko zay olo midika antranonaka ty ami d'enfance naka olo niaraka l'école araiky taminaka eko ro tsy amadika za volaniko zay ary tsy maro tegna tsy maro volaniko zay fotiny je me méfie de tout le monde surtout atsika boka Diego boka varitra je me méfie de vous tous nakaraha fa volaniko marigny boka so mivolagna magnavakavaka izy ty non za tsy magnavakavaka bonjour promo bonjour zay volaniko atsika niany volaniko aminareo zegny état fédéral io maro olo fa mavozo atsika ary tegna maro olo fa mavozo atsika zay volaniko continue tsika combat ty izy koa zaza raiky tsy vitako volaniko aminareo zegny fa nazavaiko ta maraindraigny igny amidi za fa mivolagna aminareo io tsy vitako zaza raiky atsika diaspora la clé nzo atsika diaspora la clé n'état fédéral io fotiny izy koa atsika mivolagna fa aloha ndeha Madagasikara malaky volaniko aminareo zay mahita vola olo ireo mivadiky ireo tegna mivadiky volaniko aminao tsisy raha jirendreo tsy ameko trigny reo fijaliagna volaniko zegny fijaliagna donc reo obligé reo mivadiky donc ntsika état fédéral io edivatsika la clé volaniko zegny atsika jiaby fanjaitagnana volaniko aminareo fanjaitagnana atsika jiaby io misy olo amy tanànatsika agny sur place reo magnano asa atsika ty koa fanjaitagnana zay volaniko aloha atsika agnabiagna association atsika miaraka atsika jiaby izy koa tsy zegny volaniko aminareo zegny tsy possible azotsika raha ataotsika io tsy possible volaniko fotiny ro io crapule volaniko aminareo zegny ro io mafia assassin volaniko aminareo zegny ireo sambro fo tsy tiandreo tika ty pa éliminegna aloha kaie ty zegny volaniko député Facebook azafady aminao za tsy angala anao tsy ampidiriko agnatin'ny live naka jamais de la vie pour l'instant anao ndraiky mavita mikeky za volaniko voilà anao ndraiky mavita mikeky za AMP za mitandregny raha volagninao mety aminaka izy aleko tsy mety aminaka izy anao adosiko
tout simplement. Ambanja ny kaiky za niany hazala laina ambanja zay ty zala resaka délestage tsisy raha pare ko nato bon iny problème nareo ambanja nareo mitsefa zay fo volagno ambilobe mikaiky za zava raha voazay ty zay volagno vidéo naka nin'olo mitaregny fa tsy nin'olo i contre zay natoa anareo mitaregny fa marara anareo natoa anareo tsy mitaregny dikan'zegny so anareo mangalatra miaraka amin'ny fitondragna io tsy ninareo vidéonay ty anareo ndraiky mavita midriky fotiny zay mbola mazaka démocratie mbola mazaka kritikegna boka mazaka liberté d'expression zegny azonareo zegny voilà justement Sophie c'est pour ça zany volagna taminazy izy tidrika amy live tsika tato volagno taminazy ambesa no mbola or que igny namagna Diego agny igny namagna Diego fa za tsy tiako olo mifindrafindra karaha io boka za tsy tiako mifindrafindra karaha io voilà tout simplement naka za olo direct volagno zegny zay volagno anareo volagno Soumaïla nagnanjay non za fa mikoragna amy Soumaïla tsy hainareo fa izy maromaro olo mamitika izy maromaro olo mamitika Soumaïla io hitanareo io zay fa nikoragna niany volagniko nikoragna zay miaraka amy Soumaïla zay volagniko non mbelako izy amy place ay izy koa misy raha tsy mety aminaka za mikaiky Soumaïla fa atsika volagniko aminareo zegny atsika diaspora la clé de la réussite amle resaka état fédéral io azova gneky volagniko aminareo zegny atsika misy port a Diego Soares ke atsika mandefa entagna mila beko ny Tananarivo azova magneky zegny tsisy olo agneky zegny hoavy ro io volagniko aminareo zegny andengalatra tanitsika jiaby fa voatsika tagny misy olo baka nipetraka tanamitaragna nikaiky za nandefa message taminaka fa aiko ino raha ataony Congo ao camarade Congo io volagniko aminareo zegny fa za tsy mavozo mivolagna ro izy koa ro fa diso Congo tanamitaragna volagniko aminareo zegny camaradeko ary za niposy izy tamin'ny 2018 izy nahazo mandana azy niposy ary niaraka taminazy fa izy koa olo tsy mety aminaka volagniko zegny tsy mety aminaka fo za tsy magnavakavaka amy resaka ary zegny fitondragna ty fa tsy manjary izy ka anao miza journal maraindraigny za mifo miza détournement de fonds 627 millions d'ariary milliards d'ariary détourné ny fanjakana ty ny ministre de l'économie taloha tam coronavirus angala commission de africaine tu vois azonareo zegny tsisy raha pare tsisy raha pare zay za mivolagna aminareo monsieur le président Andry Rajoelina mbola magnajanao za zegny za tsy magnasanao volagniko nataonao nazy placenao nisy raha nataonao fa anao tsy nirespecte vahoaka soi-disant nifidanao niany tournenao le dos vahoaka jiaby tsisy olo agneky zegny volagno tsisy resaka borzany Tuléara Diego non justement raha jiaby alafondreo zay volagno nosibe anareo mitsefa ambilobe anareo mitsefa za tsy miforce anareo zay volagniko agnarananaka boka fa hagny fa nizavanao fotiny professeur za nandefa message taminazy izy koa fa révolutionnaire fo aminaka boka azonareo zegny nizavandreo azov nagnirika professeur za tsy nagnirika professeur volagniko aminareo izy koa za nagnirika professeur izy tsy nisamborinareo io fotiny stratégie naka hafa izy koa za nagnirika professeur volagniko aminareo raha marigny boka anareo jiaby io mamitika vahoaka ny Diego anao premier ministre voalohany en tête
anao Lydia tsy tena volagniny igny même anao mizaza tsy jireko fa anao koa voalohany en tête ino volagnanao tsy maintsy écartegna monsieur le maire or que anao misy condamnation tokony mamerigna volany raha nangalanareo jiaby anao ndraiky mibalady tout seul tranquille tsisy problème tsoboka anareo tsy te volagny volagny fo eto anareo mamody Diego Suarez tsy tianareo Diego Suarez anao premier ministre anao tsy boka Diego Suarez zay fa izy koa marigny aminaka fo raha lanao raiky zay tamy polisy respect za volagna zegny izy koa igny izy nagnano jusqu'à circulation tamy bazary tary hitako maso ary za fa nandeny za izy zay volagno anareo kaza mavozo volaniko aminareo zegny kaza mavozo anareo vahoaka même polisy mikeky za même gendarme mikeky za ro volagna aminaka marigny raha volagninao jiaby io volagny io fa tsy eko tsy mampihetsiky vahoaka or que général Lilson fa nivolagna nomaly izy koa vahoaka mihetsiky volagniny izy namaly boka volagnany le général Cure-dent tsy bomby Cure-dent volaniko aminazy io boka iny boka tsisy raha vitan'igny général mikapokapoko boka igny jusqu'à za atao afficheny za Tananarivo ao za mba mijery izy tsisy raha anjajireko izy ne nagnano l'école de guerre taia anao nagnano antiterroriste taia anao aux États-Unis hainao c'est quoi antiterroriste za magnambara anao boka sao tsy hainao mon général mbola mirespecte anao za volaniko zegny ino resaka anao antiterroriste zegny hainao tsisy raha hainao non atsika tsy mavozo jamais de la vie ino raha mivozoko ro koa nolombelogno karaha zany ro mamany karaha za mihina karaha za migiaka karaha za tout simplement ino avozoko ro tokony mavozo zazy io za mirespecte ro adversaire anaka jiaby respecteko volaniko je suis humble je reste tranquille izy koa anao micherche za ndraiky zay volaniko vaut mieux être mon ami que mon ennemi vraiment Madagascar tsisy raha manjary volaniko aminareo zegny atsika boka avaritsy aty tegna voniagna boka angalarigny tanitsika atao forcé or que atsika tsisy raha tsisy amitsika ao lavani boka amitsika cacao boka amitsika pétrole boka amitsika or boka amitsika atsika ndraiky tsisy raha misy amitsika boka zegny tsy atiavandreo état fédéral io izy koa petsika état fédéral io indreo fa ro resy boka or que izy koa mipetsika état fédéral atsika mampidiky vola atsika tsy maintsy agnampy faritra jiaby io boka zay tsy tiandreo mila vola midika agnatin'ny posindreo fo io amizay nefa raha jiaby atsika tsy agneky zay volagno génération tsika ty andeha anoratra histoire atsika génération tsika ty tsy agnekeky fa ela zany volagna zegny fa ela zany koragna tous les jours volaniko aminareo za tsy hagnano vidéo après nouvel an fotony za misy sport ataoko fa hitako raha tsy manjary volaniko ataon'ny fanjakana ty za tsy maintsy volagna ary fa ny volagna ataoko izy tamy teny français ataoko ny teny anglais andefako izy amy TikTok za mikeky Mediapart journal jiafa nikeo fa magnano raha volaniko zay tsy mora surtout aty mila vérifiendreo ino raha ataotsika atao voilà zay vola aieky anao police presque 20 ans de service même 10 ans de service même pas 5 millions karaha manao anao agneky zegny ino amizay dépensenao par mois ino amizay dépensenao par mois za boka fa nandiniky teo boka nataoko hely zay volaniko za nandeha ta Madagascar ni compteko raha jiaby nagnano volaniko
ataoko 1 million fo d'ariary fo juste za za tsy velogno volaniko aminareo zegny or que za tsy magnano excès za tsy velogno ha za tsy velogno donc voleza mavandy anareo police anareo gendarme anareo force anareo la base anareo la vitrine ha tsisy olo agneky raha karaha zegny volaniko aminareo zegny ha aty volaniko aminao anao miditsy maramila même pas un jour anao fa allez fa ianao fa azonao tenue-nao anao tsy anao tsy mivanga tenue tous les ans amizay anao mavita amin'ny commande rangers anao mavita amin'ny commande tenue tsy raha zegny tsisy fenao fa da anao boka mpiasa amin'ny fanjakana tokony magnamenao raha jiaby zegny à Madagascar ndraiky zavanareo magnano défilé j'ai honte pour vous j'ai honte pour vous zay volaniko tanao tenue-naka resaka défilé mety abokoko anareo j'ai au moins 5 tenues de défilé sasana voa élastique sasana voa les vrais costumes sasana voa vrai tenue de défilé firy fois rangers naka firy rangers défilé azonareo donc voleza anareo misolelaka un moment donné il faut dire stop zay tsy agneky ty volagna ka ianareo vahoaka vola zay tsy agneky ty aleo anareo migrève anareo agnisany koa volaniko zegny anareo tokony volagna amindreo bon basay zay tsy agneky ty aleo anareo migrève tsy mila mamakimaky raha volaniko zegny tsy mila mamakimaky raha bien sûr c'est abusé Kim bien sûr Kamada c'est trop abusé volaniko zegny ha tsy proportionnel amin'ny karama vidindrama ao volaniko zegny aleo boka calculer nareo tsy proportionnel feky anao zio nde karama 50 euros 1 million FMG ino raha vitanao amin'ny 1 million FMG anao vanga varigona raiky fa nefa tu vois 50 euros zay boka tsisy dikana ty feky nde za tsy mameno kadi mandeha supermarché za tsy mamono kadi volaniko aminareo zay ha même si tsy aminaka lafo au moins za misy toujours argent de côté toujours maraitry anao marary zanaka mila lamba zanaka mila soma tu vois sarotry anaka boka za zanaka anaka za mila ronono papa za tsy mavita mivanga ronononazy za mila soma papa za tsy mavita raha navoa za nampijaly za tsy possible ataoko amy zanako tsy possible zay olo jiabo volaniko aminareo izy koa mpitondra ao jiabo ireo jiaby corrompu volaniko aminareo zegny tsisy tia Madagascar ireo jiaby tsisy araiky tia Madagascar azonareo zegny donc anareo mietrefa amizay io za magnirika anareo mietrefa za tsy nagnirika professeur volaniko aminareo zegny za zio magnirika anareo mietrefa anareo lera anareo zio tsisy olo agneky andeha karama même pas 60 euros même pas 100 euros azova agneky zegny ha de varigona raiky fotry azonareo amizay ha mais justement ha zay ty mandeha mission siko maramila zay volako aminareo zay manonganonga karama oui manonganonga fe ary tsara fe karama zegny atao hoe 2-5 no mandeha tanare 1-5 2-5 tsy maintsy manonga fo or que anareo lefa mission mandeha miady dahalo nde arme fo tsisy aminareo nde munition fo manka aminareo nde karamanareo fo tsy azonareo anigny anareo mosara aby ke azo volagneky raha karaha zegny ao amizay anao premier ministre anao Lydia anao mamiraha vatomanga anao bora réglage anao magnano zaho tsy aminaka ty ataonareo zaho menacinareo tsy jireko volaniko zegny zavanareo telefone iny professeur za nandefa message taminazy fa za tsy nagnirika izy volaniko ampodiko eto ndraiky za koa magnirika olo magnano mission zegny tsy karaha igny ataoko
tsy karaha igny anareo fa magnirika olo mandeha mizahazaha alefa anareo boka Antananarivo gendarme mandeha magnano contrôle mandeha poser la question mba nareo tsy haiko fa za tsy mijery volaniko zegny tsy jireko tsy jireko feky navinaka mandeha tsara za mikoragna miganaka tsy lany zegny azafady aminareo volaniko zegny izy ko nareo lany miga de plus en plus anareo mizaha de plus en plus anareo mizaha mary volaniko fa atsika tsy maintsy mivolagna fo ary atsika tsy agneky amy général Kurdan igny atsika tsy mijery igny izy koa général Kurdan igny tsy bombe boka de bombe zay tsara hitany ombiagna izy nandeha la guerre agnontania izy boka za mangataka débat aminao mon général mbola respecteko anao za mangataka débat aminao izy koa voavalinao raha volaniko zay boloniko raha bekininaka sérieux boloniko ary za tsy mipody eka Madagasikara izy koa voavalinao teninaka maro boka histoire anareo ato ninaka tsisy hitanareo fotiny za droit za transparent ninareo ndraiky fena aminaka tsy za volaniko zegny promotion nao mon général mandefa message aminaka tso tsy hainao boka karaha général Lilson promotion nao mandefa message aminaka mivolagna raha nataonao en tant que commandant d'unité anao iny raha nataonao tsy volaniko fo fotiny za tsisy preuve volaniko zegny za tsisy preuve volaniko fo eto voilà juste fa za tsy volagna iny raha nataonao ary anao mon général général Kurdan fa tsy bombe bombe zay boka matanjaka olo qui éclate anao ndraiky miéclate vahoaka boka anao iny raha nataonao anao ni change tsika voativitry boka anao ni kainao maramila ni antianao manambanimbany maramila ambanimbanianao maramila jiaby ni analenao anao misaute anao président de sénat anao mangala beko karaha anao io ministère de la défense boka anao vola afindra amy gendarme armée lourd jiaby ao amaramila ny gendarme mampiasa arme io donc arrêtez faut pas me prendre pour un lapin de 6 semaines comme on dit à l'armée oui zay volaniko tsisy avozoko même mamako mivolagna aminaka anao ka za mandeha Madagasikara za koa tiandeha za mandeha fa za magnaja mamako zay za petraka za mivolagna fo ary mbola tsy mavozo Satlara Joakim zay tsisy raha vozony sérieusement fa haiko za leranaka fa izy koa fa leranaka za mandeha tranquille au contraire za ravoravo lera za raha ty ndeha faty eka antegna ty voilà ravoravo aby za tu vois magnano applaudissement alohany mandeha tu vois donc tsisy raha vozoko zegny fa za fo raha mandalo a Madagasikara fa tsisy olo magneky fa tsisy olo pare izy koa mbola nataonanjy radio tsara marigny Madagasikara ok zay volagna anao ka za mikompara Marc Ravalomanana Marc Ravalomanana io tsaratsara anao volaniko zegny tso tsy hainao or ke za tsy pour Marc Ravalomanana fa raha nataony Marc Ravalomanana mbola tsaratsara anao atsika tsy dernier de la classe tamizegny Marc Ravalomanana nitondra atsika tsy dernier de la classe atsika zio dernier de la classe zava 1 euro Marc Ravalomanana nitondra c'était 2400 exemple 2300 Jyoti c'est le double donc anao tsy possible ka anao volagna fa anao tsy possible anao ke lombolombony Marc Ravalomanana bien sûr ka anao lombolombony Marc Ravalomanana oui anao lombolombony Marc Ravalomanana tana za tsy andeha za tsy olo verijery za tsy ary za tsy maintsy andeha agny fo ndraiky lera koa za koa andeha agny za mandeha mariny tsisy olo matana za koa andeha agny za mandeha mariny fa je suis pas couillon azonareo zegny je ne suis pas couillon fa raha ataony fitondragna ty volaniko aminao fa tsy rarineky fa tsisy olo tia fitondragna ty atao forcé olo jiaby olo fa mijaly
mbola vangonareo kobe tsy mahazo mihetsika olo ampijalianareo vahoaka tsy mahazo mihetsika olo journaliste afodinareo fôty mivolagna raha marigny TV plus inareo volaniko zay azovy mikaiky za olo amy TV plus ao Joakim merci raha volagninao jiaby zay marigny Real TV mikaiky za Joakim merci raha volagninao jiaby marigny tsy raha lafotinaka nareo koa mavozo avo fody vava tsy lafotinaka anareo koa tsy tiady tsy lafotinaka volaniko zay za vo mitandrigny raha volagnin'olo alohany za midiffuze izy volaniko zay tandrignesako antseniky ny raha volagnin'olo mety izy ty fa marigny raha volagnin'olo ty fa tsy marigny exemple le général leçon nivolagna za nitandregny tsara boka 2 jours après za namaly izy boka fôtiny izy volagna fa Andradioely nandefa lalatsiana miaraka fidèly amy moto azo mbanao mon général l'époque anao koa capitaine tamizegny anao koa capitaine nagnino Andradioely tsy nandeha nikiky colonel soit commandant fa anao nikaheny ndesiny tagny anao amizay volagna fa colonel Charles tsisy raha volagny tsisy raha heny ok colonel Charles eto même pas 20 km de chez moi là za mikoragno colonel Charles izy edy volaniko mbola atokisako fôtiny ino volaniko izy niala fôtiny volagniny taminaka raha volagnindreo iny raha promesse nataony Andradioely tsy nataony feky raha jiaby zegny niana anao nazo placeny gouverneur anao magnasary mivolagna fa mavany colonel Charles nazo placeny gouverneur boka anao koa mapara anao ny mapara maromaro raha volagninao marigny volaniko zegny resaka tout ce qui comment légitime défense tout ce qui marigny raha volagninao izy koa marigny boka marigny fo aminaka fa maro fo raha volagninao tsy marigny maro raha volagninao tsy marigny mbola ho avy za miambigny preuve volaniko tamin'olo mandefa message aminaka alefasanareo le vrai preuve en tant que commandant unité izy nagnano raha karaha ty volagninareo volaniko za mbola tsisy preuve fa nianalizeko fo volagnanao anao nagnano vidéonao tsisy raha marigny juste légitime défense resaka stratégie igny marigny volaniko zay anao vola 7 février tsisy nitifitry anao vola nitifitry mon général azonao ndraiky zegny anao nitifitry tsy possible anao volagna fa anao tsy nitifitry donc zay ty mahay raha koa zay ty mahay renseignement koa iny volaniko basy atsika malagasy atsika diaspora atsika mila miaraka miasa zegny fo la base izy koa tsika mitavandra olo an-tanàna hagny ireo jiaby fa mavozo reo fa mivolagna aminabaka reo mavozo marigny ary tsy amiagnatsiny reo tsy amiagnatsiny fôtiny fitondragna ty mafia fitondragna ty tegna mafia alohatsika fandretagna volaniko zegny alohatsika iaraka iasa alohatsika hagnano économie atsika hagnano sacrifice agnampy namatsika jiaby Madagasikara izy koa tsika fandretagna volaniko aminareo zegny tsy maintsy manjosy Madagasikara ary raha jiaby zegny nintsika amizay tsisy nivolagna amitsika fa tsika andefa tomobily mila mandeha Tananarivo mila mandeha non finisa atsika tompiny erreur nataony re mandrentsika jiaby eriko ty eriko be sy igny normalement leçon tsika tsy ampoditsika eky erreur andreo igny tegna tsy ampoditsika donc voilà j'ai tenu ma parole za fa mivolagna aminareo fa agnano vidéo tsika taratara hely niany fa ohatriny week-end nareo voilà juste pour vous dire que za tsy nagniraka barabasy ary barabasy za fa nikeky izy so misy olo tsy mahay za tsy mavozo asany barabasy eko barabasy koa magnasa za une fois izy manenigny voilà dikan'zay zay reny barabasy zay tsy ady ary za fa nikeky izy tsisy olo avozoko anareo agny mampatatro za nareo volagna fa za nagniraka professeur za tsy nagniraka professeur za koa gnano za magnano tout simplement za fo nivolagna aminareo
mbola tsy hitako maso fa professeur libéré, donc libérénareo Jean-Luc Diavolojara, libérénareo professeur, tout simplement mbola tsy hitako maso boka, mbola tsy hitako maso. Donc aboanareo prisonnier politique eran'ny Madagasikara. Ary mbola mangataka aminao za général bomba cure-dent, général cure-dent, parce que bombe zay tsy hainao boka zay, anao na megnanaragna bombe ino bombe na hitanao, ha bombe klaty. Voilà, zay volaniko, za mangataka débat amin'ny président de la république anjeninina Rajoelina. Vao nanao koa rongona io boka, atsika fanoja Paris io, atsika mikoragna tsara boka amin'ny Christian Ntsay koa, za mangataka, fotony anao mamitika olo baka Diego, anao nagnafody monsieur le maire, za fa mivolagna aminao zay, fotiny Lydia magnamia beko anao boka, fitiavanao Lydia boka, anao izy magnamia beko anao, volaniko eto fo, ha mais mo io nao Lydia za tsy mijery, fotiny raha jiaby zay raha volagninareo zegny, or ke fahinareo fa monsieur le maire tsisy raha diso raha nataony. Ny an'ity volaniko aminareo zegny, olo jiaby mandefa message aminaka, eto koa fa tsisy travaux nikudy, travaux lalagna jiaby maloto, azonareo zegny, depuis que monsieur le maire tio zavara i tsisy raha mandeha ao Diego. Igny raha tadiavinareo, i tsy tadiaviko igny, za fo gladiateur anaka aboaka anareo. On dit, sans mon gladiateur, on n'avance pas. Zay tsy tafihetsika. Fotony izy lehibe nay, ray aman-dreninay. Izy mivolagna ataontsika ty atao. Izy tsy andeha ambidy patrimoine Diego. Izy tsy ataony. Zay boka nigadrenareo izy. Premier ministre zay nigadrenareo izy. Volagna raha mariny. Zay nigadrenareo izy. Or que Lydia namanao igny avoa condamnation, izy mandeha zay tany mety izy. Niany izy mivolagna fa za Nairobi, za Tananarivo, za au Maroc, za tsy mijery zay boka, za tsy raha mijery zay. Izy fo micircule. Or que rety inventenareo de toute pièce, de toute pièce borne fontaine ataony maire ino mba borne fontaine nareo zay, fa nazavainy teo ny raha zegny, fa nazavainy tsara. Za tsy agnatin'ny borne fontaine, a directeur président ny posiposy, association ny posiposy fa nivolagna. I tsisy dirany monsieur le maire zegny ato. Ino koa raha ampiasanareo, alefa nareo PDS, c'est des PD oui. Non, sérieux? Olo fa tsy tiasa amy la mairie ao, olo fa tsy tiasa. Zay mila monsieur le maire volagnin'indreo. Forcé nareo olo miaraka miasa amy PDS. Anareo koa mamondy vahoaka. Anareo mampiady zay ao Diego. Diego zay ty tsary niady. Zay samizay zay tsary niady. Anareo mampiady zay. Ampidianareo monsieur le maire anay volagno. Niany ty zay bloqué. Niany ty zay bloqué. Fotiny asa fa tsy mandeha. Zava même pas ambassade de France navy. Resque depuis, or que taloha ambassade de France avy mandeha mikoragna amy Jean-Luc Diavolojara, karakory asa ty, padevy mandeha tsara, alo karakory bazary ke. Niany ty tsisy olo andeha. Olo jiaby mavozo. Tsy raha mavozo, olo jiaby tsy managna confiance amy fitondragna ty. Tsisy olo managna confiance amy fitondragna ty. Ministre tiako économie taloha, niana levanareo fa président ny commission africaine. Enareo fa izy nagnano détournement de fonds. Forcé nareo olo tianareo, or que olo fa tsy tianareo. Ka za forcegna olo. Madagasikara tsy ninareo zaraiky. Madagasikara ninay madiniky malagasy ty. Anareo maray rongona. Anareo milefa jiaby, tsisy raiky tsy milefa io. Agny anareo, ty alitra nataonay, zava. Zay volaniko, fa ho avy, boka any Suisse reo fandefa. Message aminaka, aty tany misy tany nivangeny olo magnano politique jiaby aminareo agny, a Madagasikara agny. Fa hitako jiaby. Zay volaniko, za tsy mangataka renseignement mandeha aminaka.
mandeha renseignement migraty laportenaka zay avy ty fa mety agna azafady aminareo maro renseignement avy aminaka trieko raha jiaby za tsy mandefandefa karaha io fo za tsy mandefandefa karaha io fo azo anareo zao mivona zareko baka ato hitanareo le général Nilsson izy mbola commandant d'unité izy nagnano ino raha volagnin'olo ato mbesa reko aminareo baka maro zegny olo nivoniany baka na ndraiky tsy mijery samby olo namono olo baka voilà zay fo nazo ordre amono olo zay nazo ordre zay payé tamizay baka voilà tout simplement après les fois ataoko publication izy après voilà zay mivolanko ambla miribariba za tsy mijery ro mangalatra boka iro mangalatra justement baka eko le histoire igny mbesa volanko aminareo histoire naretendreo monsieur le maire tamin'ny législatif banque mondiale navy tagny banque mondiale navy Tananarivo ministre de l'économie nivolagna anareo nazo vola aia vola jiaby igny agnano audit aia vola jiaby ty namezanay Diego ty namezanay Tuliara ty namezanay nikahendreo Jean-Luc Javolijara baka so tsy hainareo baka nikahendreo Jean-Luc Javolijara anao zay nazo vola volany Jean-Luc non za tsy nazo vola zegny za tsy nazo vola fa convoquendreo amizay baka izy ni convoquendreo izy banque mondiale mivolagna tsy possible raha volagninareo zegny Jean-Luc Javolijara tsy nazo vola zegny amizay nampidirindreo affaire io coton tsy haindreo amizay raha nataondreo marigny tsy nazo vola izy allo zavatsika amy tany hafa allo ataotsika nagnano détournement de fonds izy ato nagnano borne fontaine jusqu'à niany ty mandeha fotiny Jean-Luc Javolijara tsy araka aminareo volaniko zegny fa hainy Jean-Luc Javolijara fa nareo mafia tsy sandra idirana aminareo anao premier ministre anao voalohany magnasartia monsieur le maire anao tsisy tia monsieur le maire sitrany koa président Andry Rajoelina mbola tia monsieur le maire io izy koa anao fo Jean NC Christian anao tsy tia zava olo mitenareo ambilibe ao fa tsy magnaraka bekonareo zanakanao tatra tsisy carte grise tomabilinazy ny mitenareo police gendarme jiaby ino da antony karaha nagnino mba nareo magnano karaha io nagnino anareo magnano karaha io izy koa fa tsy anareo magnano lalagna anareo amizay tsy magnaraka lalagna io amizay anareo volagna fa police tort gendarme tort non gendarme koa magnano asanazy tsy tianareo mila gendarme isoleraka fo mandeha arrêté 10 gendarme miarrêté une personne magnano intimidation olo mimenacé olo menacé nareo za mba mijery alefasanareo même 10 gendarme Diego Sarezo za tsy mijery même 100 gendarme alefasanareo ao fo za tsy raha mijery mba nareo tsy namako koa mara gendarme maramila police jiaby namako fo reo jiaby agnontania sasany boka za tsy volagna agaragnandreo karakory nazao Rangers volagna boka karakory nazao andreo Rangers nanareo tsy mila varitro tenue militaire tsy mila karakory nahaizandreo jusqu'à ceinturon jusqu'à tenue karakory nazahoandreo izy agnotanireo amizay boka zay vola za magnano rary tout est calculé tsao tsy hainareo tout est calculé menace anareo même pendant jusqu'à za maty za tsy mandeha Madagasikara tsy jireko zay fa za fo iady fo za tsy maintsy iady fo jusqu'à za maty zay mivolagna maty niany tsy tsy e maty niany tsy mitovy maty amare anareo mba fa navinaty fa hainareo fa tsy mitovy nareo fa navinaty tsisy zegny izy koa zanahary mikongokony tok leranao alotsika ino raha volagninareo même anao niany mandry
anao mitourne à droite mitourne à gauche fa nefa non au revoir demain koa fa tsisy donc za tsy mavozo maty zegny même amezanareo encore même amezanareo amboa fatinaka tsy jireko azonareo zegny tsy jireko même zany any maty tsy jireko foe je suis né pour mourir ataovagna ty lohanareo zegny izy koa za tsy miaccepte ke je vais mourir un jour za tsy tokony velogno boka atsika jiaby tsisy araiky fa ataova fo raha manjary ampanjary fiainagna atsika iady atsika tu vois amare azao tsy mahay satlara Joakim azonareo orky anareo mandro ao tsisy olo mahay azova anareo je préfère essayer même si j'ai pas réussi volanko aminareo zegny tsy magnino tsy jireko zegny de temps en temps ampidiriny comique ely boka tsao olo misy ennuyé le maro boka raha volanko tsao nareo mavozo boka izy koa za tsy mavozo maty io volanko zegny za tsy mavozo maty de toute façon za fa ta en enfer volanko zegny volagny gardien io zany volagna za boka nandeha ta en enfer volagny gardien aia place naka volagny gardien tsisy place non za tsy hidika amy problème par contre Andy Radio ndraiky fa nandeha ta enfer za nahita izy mbola mavandy fo izy iny raha ataonao eto en enfer volanko za mizaha mamy ravatomanga volagny akory mbola mavandy jusque izy en enfer boka ya za Gémeaux lisanao za Gémeaux no mahay raha za Gémeaux voilà zegny zay raha mandalo donc za tsy mavozoro tsisy avozoko foety zay za mandeha prendre risque tous les risques za magnano fo tsisy raha jireo voilà c'est vidéo de canal bon week-end à tous j'espère demain on aura des bonnes nouvelles atsika miezaka fo ndraiky atsika miezaka atsika miady fo kazakivy lanko aminareo zegny Madagascar c'est pour le peuple malgache atsika tsy maintsy mandroso fo voilà tsy amin'ny fitondragna io mpandroso atsika fa amitsika maromaro anareo mizaha vidéo mahay nombreux fo atsika